Discapacitados janchita usutanakaxa jichhüruwa aka Chukiyawu markarux purintanipxarakini. Jupanakasti mayt'asipkiwa bono de 500 bolivianos ukhamaraki tantacht'asiña jilïr irpirimpi. La caravana se encuentra ahorita en Senkata, en el puente Vela, donde de ahí va a ser la partida a las 8 de la mañana el día lunes. Jichhüru lunes uruwa purintanipxani La Paz markaruxa discapacitados janchita usutanakaxa. Jupanakasti mayisipkarakiwa bono de 500 bolivianos qullqi churasiñapa. Ukhamarakiw mayisipkaraki tantacht'asiña presidente Evo Morales jilïr irpirimpixa. La Ceja por el camino viejo. Y nos vamos a bajar a la Collasuyo, Garita, Buenos Aires, Vita, Estación, Cervecería y bajamos aquí, aquí le damos la bienvenida a la caravana. Janchita usutanakasti janiwa tantachasipkaniti comisión aruskipirinakampixa. Uksa tuqitxa, mayniri comisión gobierno taypitxa sawayarakiwa. Jist'art'ataskiwa diálogo aruskipt'asiñapatakixa. Ukhamarusa, uka unxtasirinakaxa interés político ukhamampipxiwa, sasawa akhamata arst'aniwayaraki. Se sigue ratificando. Hoy día se ha declarado una comisión permanente para que el momento en que acepten el diálogo, a la hora que sea, se pueda trasladar la comisión inmediatamente.